Kusiyanitsa zimene tikugulitsa kunjako, tikaziyika zimene tikuchita masamu, kuyika pa scale, pa balance, zipezeka kuti iyayi, timatsalabe ndi ma negative. Chifukwa chake nchiyani? Nchifukwa nchonena kuti sitipanga katundu wochuluka kwambiri, komanso katundu wathu uja mmene anena kuti mwina mitengo imakhala at the mercy of the buyer. Sitimachita kuti ayi, the rules of supply and demand zichitire to dominate. So zikamatero, mmene zikuchitikira apamo, nkhawa akuyalisa kuyenera kukhala nkhawa b. Ndikuganizira panopa anthu amene amayitanitsa katundu kunja, anthu amene taking orders, amene timaona anzathu. Anzathu, yes, mwanena bwino, amakona ndi ndimene taking orders. Taking orders. Tikuyitanitsa tsopano kuno, tipatseni maoda, container ikubwera. Pamenepa ndakuti zitakhala kuti mmene tikambiramo kuti ndi mphamvu ya kwacha yathu, ndakuti pamene patu ndalama imene amagwiritsa ntchito kugula katundu mwina wochuluka, okwana mwina ndalama mwina 100,000 kwacha, ndakuti azikhala kuti wachuluka, yaonjezekera, ndikuti sakhalanso chimodzimodzi. Katundu amene amayitanitsa uja ndikuti ayenera mlingo uchepa. Achepe. Olo kapena ndoti iwo ndalama yogulira achulutsa. Ndi imene ichuluke tsopano. Malo moti agule 100 kwacha, agule kaya ndi tinoti kaya container yamatenga mwina 40 million, ipezeka kuti mwina panopa container yomweyo ikwadyera mwina 60 million, 65 million. Zikhoza kutero chifukwa tinanga si basi tivomereze kuti kandalama kakakhwefulidwa, ndikuti kandalama makamaka kamphamvu kakwacha katsika ndithu. So ndi chifukwa chake tina kuti anthube ambiri akudandaula kuti sizimayenera kukhala choncho. Chimene chimayenera kuchitika nchoti ngati dziko, ngati economy, bwanji mutachulutsa zinthu zimene mukupanga mdziko, production yanu, kaya ndi ya mmene timachita choti kaya ndi agriculture, agricultural factor, kuti kumene kuja mupanga mbewu zosiyanasiyana zambiri, ma portfolio komanso ambiri. Kuzonjezeranso value kusiyana nkumangotumiza ma raw materials. Kutumiza ngati ma raw materials zingopita, koma kukakonza kauchenika chakuti kodi muti amene ti amene ngochokera ku Malawi ochititsa kaso chonchi, muti tsabola ameneyu akuchokera mmalawi mu pamulanje, mukuti izi zidzi mtedza umene, peanut amene well processed, packaged, ndi wa Malawi momwe. Malawi. Ndi za Malawi, koma panga zimene zija finished product kuti zikamakagulitsidwa pansika pajanso zizikalemerera. Zizikalemerera kamtengo kaja musamaka metonena muja kuti mutakhala kuti mwachulutsa ma tonnage akatundu amene akupangidwa, komanso value addition ikunenedwayo, zonse zija zikakhala kuti ayi, zabwera ndithu, taken into play, nthawi zina zimatha kukhala ndi factor yoti ayi, pali zambirimbiri and value addition yachuluka, Malawi uja tsopano akukwera. Malo moti ndalama ija izikhala ikugwa mezi kuchita devalue, mudzaona kuti ayi, ikubwerano, akuti ya appreciated, ayi, kwacha yachita appreciate, yachita gain ground, yapeza yakwera, tinene chonchi. Mphamvu mphamvu yachuluka. Poyerekeza ndi ndalama ngati dola, poyerekeza kaya ndi mapaundi ndi zina. Koma pamene zilipa, it's a necessary evil, tikhoza kungonena choncho, it's a necessary evil chimene chimayenera kuti chichitike, koma si chinthu choti anthu tikhoza kukondwa nacho. Ayi. Ambiri nchifukwa chake akudandaula kunjako, komanso poona ndi nyengo imene takhala tikudutsa, dziko lakhala likumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tikati tidzuke uku, iyayi, COVID-19, iyayi, devastation achina ma cyclone, iyayi, tikati titere mafuta uku, nkhani za ku Ukraine, Russia. So I think also the timing sucks. Tikhoza kunena choncho ndithu, mosabisa kuti mmene zakhalira pano, nchifukwa kukhala ngati kuti ambiri kulira kwake kuli kwa mayi wawayi. Iya ndithu, tingokhulupirira zokuti amene akuchita ziganizo zimenezi zipinduladi mtsogolomo. Tiyembekeze choncho. Mankhwalawo agwire ntchito. Mankhwalawo ngati akuti agwira ntchito, tiye ndione kuti agwirani ntchito, komanso kuti ino tsopano zokambirana zimene akuchitazo nthumwi za boma la Malawi, kaya nthumwi za mabungwe osiyanasiyana, akamakumana ndi amene wa International Monetary Fund, kumeneko kutuluka zotani? Chifukwa ndimene nanacho kuti nthawi zina mmafunikanso kuti nanunso mudzivala dzilimbe ete, osangotenga kuti apo ti awawanda amene amatithandiza. Akati mwakuti Akati mwakuti. Chabwino. Zikomo bwana, akati mwakuti how high, dumphani, ndikumayankha kuti hayi, how high? No. Pena matha kufika kuna koma na akuluakulu. Taonani situation yathu ngati Malawi, ngati economy, ngati dziko lathu pamene lili pa dziko lili, zinthu zili pamoto, Zinthu zili motere, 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 kuti sitingakapezeka solution kena kamene kakhoza kuthandizira kunena kuti tichite inject life mmenemo, kupatula iyi yotereyi? Ndiye kumene kuti ndikumapezekana kuti mupindirana, kupindirana ndevu baba mkamwa, aliyense basi namayankhula mwenye yankhulira mpuno, ena kasizizungu. Komatu makani watu mbuyo moto taonatu akutichititsa mwina jenkha pena. Mbuyo mutazionako. Zinachitikapo inde, mpaka na tinapeza kuti wena adauza kuti iya, ife zimene zitakana. Ndiye zinthuti zinapezeka kuti mwina mafika pena povuta, kuona kuti ayi, ngakhale ikani mafuta amene mafuta agalimoto kuti apezeke mdziko, zidavuta. Kumapezeka anthu mpaka na kuti nzere kuno ndi uko mma filling station. Zimakhala ndipena kuti zimakhala ndi ma repercussions osiyanasiyana. Zikhoza kubweretsa inde kuchitira ubwino, zikhozanso kubweretsa mavuto ananu, eh? It's just a matter of kuti inuyo ngati dziko mwayima potani. Musankhe kuti kodi ife tikufuna ma consequences ake ambali kapena ambali kapena mbali. Komanso mene kunena kuti kodi mukawapanga chiganizo zija, muziona kuti kodi what's our backing ngati dziko. Titati takana zimene zitazikana, mmene ilili economy yathu, tili ndi zokwanira? Chifukwa mmene ndinakale mujaona kuti ifeyo ngati Malawi, chilichonse bambo, mpaka na zotokosera nkhutu tiyitanitse kunja, zotokosera mano tiyitanitse kunja, chilipo chimene timapanga choti chokha choti tikhoza kumati tikati ayi, tiyeni tikalowe nsitolomo, Nkumadziwa kuti ine ndikupita kukagula chakuti, Ndikagula totokosera nkhutu, kumadziwa kuti iyi ndikagulachi ndi Malawi product, Ndikupita pamene kuchako, ndikukalowa musitolo, ndikufuna kukagula zowengera dzala, chimene ndikukagulachi nchopangidwa ndi kampani yako Malawi kunoko, ya kanjamu Ndilande kumakata, ayi, njaku Kanengo industrial area, njopangidwa wakuti wakuti. Zinthu ngati zimene zija, chinanso ndi chimenechocho kuna kuti kodi ngati mafactory tili nawo ochuluka bwanji? Timangokhala umangoimba nyimbo, iyayi, tipanga set up mafactories, iyayi, tilimbikitsa ntchito labor, tiyamba anthu apeze ntchito chochita, pamene anthube unemployment ikupitirira kukwera. Mafactory athu ayi ndithu ngawedewede. In fact timakamba ndiyesa linali dzulo limenelo, mene timacheza uko ndi anzanga china ali Kiponje ndi pena, timauzana kuti koma mudziwa kuti ngakhale kwathu kuno timati ayi, tili ndi mafactory, poyerekeza ndi maiko ena zonse, mwina mafactory amene ali mdziko mwathu muno amene timati tili ndi mafactory, tili ndi mafactory, kakhoza kukhala ngati tinene kuti ka province kapena kagawo mdziko lina, kupezeka kuti city kapena kuti kadera. Katawuni. Katawuni, kuti ngati katawuni ife economy yathu timapeza ndalama mwakuti mwakuti, mafactory onse ndikumapezeka soti kumene kuti mwina mafactory ake kukhala apamwamba kusiyana ndi kwathu posanso kuno. Ngati ife koma dziko. Komesa kuti muti mupanga magalimoto kwanu konkuno, galimoto mupanga konkuno, factory zimenezi inde, osati kuti kungoyitanitsa, kungopanga kena kake, koma zina zikuyitanitsa kunja, koma chilichonse bambo kumachita assemble okha, kuyambira kaya ndi udu, kaya ndi chiyani, kaya mainjini amene, kaya chiyani. Mwachitsanzo anzathu ku Ghana awapanga galimoto zawo pa. Mukapita mu Rwandamo mukapeza nawonso mafactory ngati amenewo. So zikamatero zinthu zija, dziko likupanga produce value ya mdziko muja ya economy imankaso nakwera, koma ifeyo it's always a gamble, tikhoza kutero, tikamaona kuti kodi economy ikuyenda motani, nanga factory zikutani, iye aidza kumunda zikuyenda bwanji, value addition ikunenedwa ikuyenda bwanji. Mapeto ake economy singachite flourish. Ndiye timapezeka kuti ndizi tsopano angobwerana kuti muli pa basi muli pa bedi, zafika poti povuta, angokubayani. Ingokubayani. Drip, awikani drip basi, ndoti ndimene kanga IMF wo kaya ndani ena basi, ndoti zidzilowa kuti ah, mwina kapena achira, mwina achira. Mwina. Mwina nkhani wakhala mwina achira, ndeni zimene zoti, koma 25% imeneyi ayambira dandaula, ndikuti ngati unali ndi umasungira kena kake ku banki, kumati akuluakulu, I'm saving in Malawi. Nakasi pano pachaso tikuona ena mwina aku diaspora akumatha kuti andidzitumizira kumene kumudziko, ndikuti ngati ngandalama kaja kamafika mu account kumakhala kumene kuja chi kumaganiza kuti kakachulukira, ndikufuna Ndifuna kupanga ndipange chakuti. project kumudziko, ndidzangoda kuti ndoti kakatere kali chikhalire kaluza value, bola bola. Imene ikumaoneka kuti ndalamayo ndi Ndi imene. imeneyoyo bambo, ndi ndafika kuli 20 million, I think ndikhoza kuona poyambira. Zija ndikufuna kuchita zija zikhoza kutheka lero. Kupasika uko. Ikatero sikhalanso 20 million, yakhwefuka imene ija, ika value, pamene mwina wina amene kuti anapanga ndalama imweyo ndikuyambiratu kupanga invest, ameneyo tikhoza kuti nkhasako. Nkhasako. Kuti ndekuti ndiyamba kumugwirira ntchito, koma ngati ungosunga chi, ndekuti ho, zosayenda. Zavuta. Iyayi, mukuonera program ya Kwagwanji, nkhani zake ndi zimene zoti ibwere ndi zina posachedwa apa. Tingomwerako kaimadzi. Life is an up and down journey where anything can happen at any time. But at any time, you have peace of mind with MASM. MASM offers all-inclusive affordable medical aid cover in various packages of schemes in line with your budget, with a promise to take care of you and your family in that time of dire need. From giving you access to medical services at hospitals locally and abroad, emergency evacuation, dentist, and optical care, all the way to funeral benefits. MASM is there holding your hand, keeping you covered. For details of the medical scheme you need, call 01 820 298, 01 820 543, 0888 707 100, fax 01 820 217, email infodesk@masm.mw or visit www.masm.mw. MASM, your ultimate healthcare solution. Chigawo chotsiriza program imeneyi ya Kwagwanji, tione nkhani ina yapo yokhudza Zuneth Sattar, imene komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chuma cha boma akuti nkofunika kuti bungwe la Anti-Corruption Bureau nalo lichite machawi pa zofufuza zawo zokhudza mlandu umene wokhudza a Zuneth Sattar, kuti mwina akuti kuopezera kuti titati tisachite machawi, izi zili nkuthekera kusokoneza mwina ubale wathu ndi ena amene amatithandiza pa nkhani za chuma izi. Zoona, nkhani yoti ndiye ndayimva, akutero ndithu, andi zimenezi zikubwera pamene zikuphulikanso kunjako ku khoti la ku UK, magistrate court ina kumeneko, kumenenso nkhani yake zakukhudzana mkulu amene Sattar, zikukhala ngati kuti zafumbira. Ndiye ndimene tsopano a parliament akunena choncho kuti ifeyo ngati dziko, inde ngati Malawi, bwanji nafenso tikadachita machawi ndi kafukufuku osiyanasiyana amene akuchitika okhudzana mwina nkhani zimenezi za bambo Sattar ndi anzawo? Zokhudza katangale. Katangale. Ati potengera kuti chifukwa anthu ambiri akutchulidwa, anthu akutchulidwa mmenemo, ndi akuti zikhoza peza kuti mwina ena ngosalephera, ena ndikuti zikukhudzidwadi ngati nkhani zoti zili zoona, pali umboni okwanira. Tiona m'mabwalo a milandumu ena akupezeka kuti mwina akuyitanidwa. Anthu akuganiziridwa, komano mtsogolomo. Yes, zikhoza kutero, kapenanso yayi, mmene akuneneramo anzathu a parliament, kuti zikhoza kutheka kuti mwina ena sakukhudzidwa. Sakukhudzidwa, akungopakidwa, chifukwa akutina kuti ngakhale mukati muone ma social media mukutuluka ndi mukunenedwa zambiri zimene zikuponyedwa mmene mukuti ayi, koma auje, koma auje, koma auje. Of course maina awo ena ali nadzo, ma document ali nawo, ali chani. Ndeni zimene nakuona kuti ayi, kutchulidwatu nkosiyana ndi kupezeka kuti ndiwe olakwa kapena kuti kupezedwa kuti ndi uli pa mulandu. Munthu akhoza kutchula, akulu mwatchulidwa, akufunsa ziwiri zitatu, unati anditchula, koma ine sindidziwa kalikonse, mwakuti mwakuti mwakuti, ah, kodi. Nkupeza kuti mpaka basi. Ayi, kapitani, ndikuti inu mwangopakidwa, kapena iye nkupezekadi kuti bambo ndiye eni yake manthu wakatangaleyo, ngombe kuti ah, koma ndi amene omwe a Steve mujamayankhulira pa TV muja kumanjanjanjanja ayi. Koma pezeka kuti ayi, nawonso apakidwa pakidwa matope, ali mkati mmenemo. Zikhoza kutero ndithu. So nchifukwa chake mwina akunena kuti bwanji nanunso ngati ACB mutachita machawi kumudzi kuno ndi akafukufuku kaya kufufuza zokhudzana ndi nkhani zimenezi, pamene zikuoneka kuti kwinako zasongola kumayiko akunjako. Ndithu ndiye pempho lawo limenelo. Ndithu ndiyesa kuti mwina nawonso ACB wo akutsata ndi chidwi zimene zikuchitika kwinako. Nanga zikukhala ngati kuti. Nkhanizi zikuyendera, zili aligned debate mbali ina, chifukwa chonena kuti adatiuza kale a ACB wakudzera mwa mkulu wawo Martha Chizuma kuti ifeyo tikuthandiza, ati a ku UK a NCA aja amene akufufuza nkhani zimene zimeneko ndi amene akugwira nawonso ngati mwa ubale kuthandizana kufufuza zina ndi zina. Ndiye kuti mwina maso ali kwambiri soko zochitika kunjako zimene nawonso kuno zingathandizire. Zingathandizire, yes. Iya, tikhala tikumva kuti nkhani imeneyi ikuyenda bwanji kutsogolomo. Tione apa nkhani ina yotsiriza, kukhala ngati ndende zathu chitetezo kumeneko chakhala ngati chakhwefukirapo, kuli nkhawa chikukhwefuka chitetezo. Kwalowa libolonji, tikoza mkotero, eh? Ma prison break. Prison break pa Malawi. Iyayi, pali nkhawa pamenepa kuti kodi zikuyenda bwanji mu ndende zathu za Malawi? Kukhala ngati malo moti anthu amene adalakwa adzisungidwa kumeneko, mwina nkuma serve chilango chawo, akukhala ngati akupeza njira iyayi zozembera chitetezo. Chomvetsa chisoni kwambiri ndichonena kuti kumene kukuchitika nkhani za mtundu oterewo ndikumakhala ndende zimene timaziyika mgulu loti ndiye ndende zokhwima ati maximum security. Ehe, kumene kumakhala maximum security, ndende zoti zokhwimitsitsa, timatero kunena kwake. Ndiye kumati ukadzuka umva lero iyayi, wina wameza, osati wameza lumo, koma wameza mafoni. Lumo ena salidziwa, lezala. Osati wameza lumo, koma apeza kuti munthu ayi, prison yayikulu ngati Zomba, maprisoners apezeka ali mafoni ndithu, mafoni m'manja. Ayi, wameza mafoni awoka kuti angambe kugwidwa. Iyayi, tibwere ati pa Blantyre ya prison Chichiri, imene madziwika kuti Chichiri, ayi, koma bambo wina watuluka. Basi, anayenda ndithu kutuluka. Wabwera wina atavala ngati wa polisi. Ayi, tikuntenga amene akaonekere ku khoti. Akumpereka. Ulendo omwewo. Akupita. Tsopano apa imene iyi yabwera apayi, atatu tu akuti atuluka pamene kuthawa ndithu, bum buli kubulikako. Koma akuluakulu, zilipo zimene zikuyenda? Funso nkumatero, zilipo zimene zikulongosoka pamene zafikapa? Tikati tiyang'ane uku, uku cholakwika. Uku cholakwika. Dziko lathu tikulikonda, Chifukwa ndithu olakwawo oti ayidza avuta, Agamulidwa akuluakulu, mapezeka olakwa, tiyeni kasewezeni. Umawembekeza kuti akapita kumene kuja, akakhala kumene kuja ndikukhala chitetezo chokhwima, ndikuwathandiza kuti asinthe pobwera kumene kuja, potuka kumene kuja akakhale munthu wosinthika. Koma apa ndithu zikuoneka kuti ha, akuluakulu, ndikuti tunawonso anzathuwa ali very sophisticated. And sikuti akupita kumeneko ncholinga chakuti iye akabwereko anthu osinthika. Ayi. Akungowerengera masiku Basi. kuti kodi tituluka liti? Tituluka Akaona liti? kuti zikuchedwa kwa basi, kupeza njira zawo ndithu. Tituluke mmene mwanena kuti basi ma prison break umachitika. Ndizoopsa kwambiri kunena kuti ndithu ngati dziko, ndikuti kuti kumati kuti ndikuti are we safe? Ngati anthu akuthawa kumachita breakout ku prison, kodi ameniwa ena sakhoza kukhala zigatanga zoopsa zikatuluka kumeneko, zikapalamulanso kunja kuno ma cases oyipa oposa amene adamangidwira? Ndithu ndiye anzathu amene ali ku nduna ona za chitetezo cha mdziko, Home Affairs, ayi, chitaniponi kanthu. Akuluakulu ama prison akwira, akuluakulu andende, kodi kumeneko mukuziona zonse zikuchitikazi? Mukati ukadzuka lero, ayi, koma kuZomba prison, ukati ukadzuke lero, ayi, koma kuMaula prison kuLilongwe, iye ayi, ukati mutere, tili mBlantyre mukabula Chichiri prison kuchitika zakuti zakuti. Awa ndiye ma prison aja timene kumakhala maximum kuja, maximum security, kapena nditomwe Kapena mdzina chabe? Ayi. Zongoti maximum security. Ah, yayi, zina zinachita nazo ni manyazi. Tiye tichite manyazi, zisamafike potere. Ayi, sizosangalatsayi. Iyayi, olo pang'ono. Ndithudi. Nkhani zake tu kumatero pa program imeneyi ya Kwagwanji. Kumbukirani kuti mutha kupezanso zambiri powerenga newspaper zimenezi, mutha kuzipeza kuchokera kwa news agent wanu amene mmadalira inu. Mtengo wake ndi 800 kwacha pa pepala. Dzina langa ndine Elita Soko. Nthokoze kwambiri Stephen Dakalira chifukwa chokhala nafe pano kutambasula nkhani. Tinayiwala, komabe tingopepesa kuti tidayamba mochedwa kamba kazovuta zina iti, sizilephera. Nkhani yayikulu ndi imeneyo. Tikhulupirira kuti mutikhululukira, tikhalaponso sabata ya mmawa. Lero silachisanu. Amatikonda, atikhululukira kale. Tikupezaninso Lolemba, ine amene kapenanso ena amene adzakhalenso pano, koma inuyo pitirizani kuonera Times TV.